Hello everyone, and welcome again to the respiratory series. In this video, we are going to talk about how to approach a patient with a chronic dyspnea. مبدئيا اكو مجموعة من النقاط. شو وقت نعتبر البيشنت عنده chronic dyspnea ونطبق عليه هاي الابروتش؟ خلينا نقول بانه البيشنت اللي الديسنيا مالته صار لها اكثر من شهر، يعني الخنقة مالته صار لها اكثر من شهر، هذا اللي نطبق عليه هذا الابروتش اللي راح نسولف عليه، اللي هي الكرونيك dyspnea. الشغله الثانيه، البيشنت اللي عندهم كرونيك ديسنيا اغلبهم ذولا اللي هسه راح نسولف عليهم ممكن يجون acutely as a case of acute dyspnea. اوكي. الشغله الثالثه انه most of these patient will present للاستشاريات او للعيادات مال الاطباء مال التنفسيه او مال القلبيه، ما راح يجون الامرجنسي ديبارتمنت الا اذا صار عندهم فد exacerbation او فد مثل ما نقول worsening بهاي الديسنيا مالتهم. otherwise انت البيشنت اللي مخنوق صار 3 اشهر نادرا ما يجي للطوارئ، اوكي، يروح يشوف له طبيب بعياده خاصه. نجي على هاي الكيس. A 58 years old man present complaining of chronic dyspnea. How to approach such a case؟ يعني صار له فتره مخنوق، شهرين 3 اشهر، اوكي. فبالبدايه قبل ما نسالها اي شيء احنا لازم ببالنا مجموعه من الأشياء اللي ممكن تؤدي إلى هذا الشيء، إلى الكرونيك ديسنيا. فنبدأ أولا بالدايجنوستيك فريمورك. شنو هي الدايجنوستيك فريمورك فور a patient with a chronic dyspnea؟ يعني لستة لكل الاتيولوجيز اللي ممكن تؤدي إلى الكرونيك ديسنيا. هنا ما راح نتفلسف فيها، نقسمها حسب الأورجان سيستم، يا أما things related to the heart، يا أما things related to the lung to the heart، أو miscellaneous causes. تمام؟ اللي هي يعني لا related to the heart ولا related to the lung. بالنسبة لللنج راح نقسم اللنج حسب الستركشر مالتها، يا اما بلورا، يا اما airways، يا اما alveoli، يا اما interstitium او pulmonary vessels. بكل واحدة من ذني ممكن اكو اشياء تؤدي الى كرونيك ديسنيا. مثلا بالبلورا pleural effusion ممكن يجي البيشنت على شكل كرونيك ديسنيا. بالايرويز patient with COPD and patient with asthma ممكن يجون على شكل كرونيك ديسنيا. بالالفيولاي البيشنت اللي عنده كرونيك نيمونيا، مثلا تيوبركلوسيس، واللي تعتبر فد نوع من الكرونيك نيمونيا، اوكي، can present as chronic dyspnea. also interstitial، مثلا interstitial lung diseases. idiopathic pulmonary fibrosis ممكن يجي على شكل chronic dyspnea. and regarding the pulmonary vessels فالpulmonary hypertension can present as a chronic dyspnea. regarding the heart، الهارت أيضا ممكن إنه أنا أقسمه إلى ال following units: pericardium، myocardium، heart valves، conduction system and vessels. نيجي على كل واحدة من عندهن. بالنسبة للبيريكارديوم فconstrictive pericarditis اللي شرحها احنا بالكارديولوجي ممكن تجي على شكل chronic dyspnea. بالنسبة للمايوكارديوم فالهارت فيلير راح يجي على شكل chronic dyspnea. بالنسبة للهارت فالفز فتقريبا any valvular heart disease إذا severe ممكن يجي على شكل chronic dyspnea. regarding the conduction system فالأرثمياز سواء برادي أو تكي أرثمياز ممكن تجي البيشنت على شكل chronic dyspnea. for example خصوصا بالelderly atrial fibrillation. regarding the blood vessels فالcoronary artery disease اللي مثل ما قلنا اسمه angina equivalent، يعني احنا نعرف انه الانجينا for example patient لما يتمشى نهاية الشارع يصير عنده chest pain مال الانجينا فيقعد او ياخذ نيتروغليسرين ويروح هذا chest pain. ممكن اكو بعض الناس يصير عندهم بمكان ما يصير عندهم chest pain يصير عندهم ديسنيا، يعني لما يتمشى نهاية الشارع يصير عندهم ديسنيا rather than chest pain، يقعد او ياخذ نيتروغليسرين نفس الشيء وتروح هاي الديسنيا. هنسميها بالانجينا equivalent اللي شرحيها ايضا بمحاضرات الستيبل انجينا بالكارديولوجي. miscellaneous causes of chronic dyspnea include anemia، خصوصا moderate to severe anemia ممكن البيشنت يجي على شكل dyspnea، neuromuscular diseases، kyphoscoliosis، renal failure and obesity. لما يجي patient عنده chronic dyspnea وتبي تاخذ history من عنده. The focus history should include the timing and the precipitants of this dyspnea. يعني for example patient اللي عندهم أزمة عادة dyspnea مالتهم worse at night and they are precipitated by for example cold exposure, by exposure to an allergen, exposure للدست، الانيمال دندر،
كل ذني الأشياء اللي ممكن تؤدي إلى symptoms of asthma. Also, you have to ask about the presence of any other respiratory symptoms. For example, هل البيشنت أدى قحة؟ وهاي القحة هي ناشفة لو جافة، يعني ناشفة لو associated with sputum. اوكي، سو مثلا البيشنت اللي عندهم tuberculosis راح يصير عندهم بكف sputum production وياها dyspnea. البيشنت اللي عندهم interstitial lung disease راح يكون عندهم dry cough وياها dyspnea. هل اكو hemoptysis also? This is a very important. Also the presence of any palpitations، لأنه مثل ما قلنا tachy or bradyarrhythmias can lead to the dyspnea. Also مثلا البيشنت اللي عنده anemia راح يكون عنده dyspnea وراح يكون عنده palpitation. Also the presence of any leg swelling or changes in the weight. البيشنت اللي عندهم heart failure راح يلاحظون انه اكو زيادة بوزنهم نتيجة الإديمة والcongestion. You have to ask about the past medical history to know the patient better. هل هذا البيشنت عنده any prior cardiac or pulmonary disease؟ أو هل عنده risk factors إلهن؟ هل هو عنده ischemic heart disease؟ هل هو عنده myocardial infarction in the past for example؟ هل هو smoker وناو حاليا اجى COPD مثلا chronic bronchitis or not. Also, to ask about drug history and family history of any pulmonary and cardiac disease, because mainly here chronic dyspnea يا أما cardiac يا أما respiratory problem. Also social history, very importantly smoking. Smoking can give rise to different pulmonary diseases خصوصا COPD and also cardiac disease اللي هو ممكن give rise to ischemic heart disease، هو واحدة من الريسك فاكتورز للأثيروسكليروسيس والكونسيكونسز مالتها. animal exposure، هذا الانيمال exposure ممكن for example بالبيشنت اللي يربون طيور على سبيل المثال ممكن انه صاير عندهم for example interstitial lung disease. Okay. Also occupational history، ممكن انه exposure to certain organic dust or certain chemicals during the occupation give rise to various lung diseases. Asbestosis, silicosis, hypersensitivity pneumonitis, asthma for example also can be occupational and ممكن حتى COPD تكون occupational. For all of these are important. By focus examination you always start with the vitals, then you go for a focused physical examination including the chest examination خصوصا الأوسكولتيشن اللي هو أهم part من chest examination. A cardiac examination اللي هم نركز بيه على auscultation and the general examination related to the cardiovascular and respiratory symptoms. And a muscle strength exam because neuromuscular diseases مثل ما شفنا ممكن تجي على شكل chronic dyspnea. فعلى الأقل تشيك المسل سترينث. أخاف البيشنت هذا عنده muscle weakness وهاي المسل weakness هي اللي مسويت له هاي chronic dyspnea. Investigations. Lab investigations include CBC مهم لأن هذا البيشنت ممكن يكون أنيميا والأنيميا هي اللي مسويت له chronic dyspnea. ممكن BMP if you suspect heart failure. Also chemistry panel ممكن إنه هذا البيشنت مثل ما قلنا renal failure والrenal failure هي اللي مسوية dyspnea. All of these patients should have a chest X-ray. Most of them will have an ECG and pulmonary function test. اوكي، ايضا قسم من عندهم راح نحتاج الى الايكوكارديوغرافي. ذني عادة الانفستيجيشنز اللي راح نسويها بيشنت عنده chronic dyspnea. من خلال هذا الانيشال ايفالويشن اللي هو الفوكس هيستوري، a focused clinical examination and the baseline investigation راح يطلع لنا واحدة من ذني الباترنز بالبيشنت اللي عندهم chronic dyspnea. اول باترن ممكن يطلع بانه البيشنت بالهيستوري عنده chronic cough and the long smoking history. تيجي تسمع الشيست مالته تلقي اكو decreased breathing sounds. دز على chest x-ray تلقي hyper inflated lungs بالchest x-ray. تدز على pulmonary function test وتلقي obstructive pattern بالpulmonary function test، يعني تلقي بأنه ال FEV1 على ال FVC أقل من 0.7. هذا هو ال obstructive pattern. هذا كله suggest بأنه هذا البيشنت عنده chronic obstructive pulmonary disease. ممكن أنه هذا البيشنت يكون عنده chronic cough by history and by history تلقي أنه عنده weight loss and fever اللي هي constitutional symptoms. عنده some tuberculosis risk factors مثلا for example family history of tuberculosis. أو أنه تلقي هذا البيشنت for example immunosuppressed, he's taking immunosuppressive medications. تدز على chest x-ray تلقي focal findings بالchest x-ray خصوصا بالupper lobes. okay, and هذا البيشنت all of these suggest بأنه عنده شنو pulmonary tuberculosis.
other pattern اللي ممكن يبين لك هو أنه البيشنت عنده diffuse fine crackles by examination and by chest x-ray diffuse interstitial opacities. وتلقى عنده مثلا في significant exposure history مثل ما قلنا مثلا يربي طيور أو for example ده ياخذ some medication اللي ممكن يؤدي إلى fibrosis in the lungs. فهذا البيشنت all of these suggest بأنه عنده interstitial lung disease. الخطوة اللي وراها أنه تسوي له CT scan حتى تعرف شنو هذا الانترستيشيال lung disease وتعرف هل هو cause يعني هل هو non-diffuse parenchymal lung disease أو هو idiopathic interstitial pneumonia. وهذا الموضوع احنا شارحيه بالintroduction to diffuse parenchymal lung diseases. هل هو يعني ما له سبب نسميه بالايديوباثيك أو هل له سبب يعني diffuse parenchymal lung disease أو يعني interstitial lung disease نتيجة فد underlying cause. other patterns ممكن يطلع انه انت تجي تسمع البيشنت by cardiac examination تلقي انه عنده loud P2 loud second heart sound. تجي تدز على chest x-ray تلقي بانه pulmonary arteries large بالchest x-ray. تجي تدز على ECG وتلقي بانه اكو predominant R wave in V1 يعني signs of right ventricular hypertrophy. بالايكوكارديوغرافي تلقي high right ventricular systolic pressure. all of these suggest بأنه هذا البيشنت عنده pulmonary hypertension. اوكي. other pattern اللي ممكن يبين بأنه إذا البيشنت عنده signs and symptoms of heart failure يعني عنده chronic dyspnea عنده weight gain عنده lower lymphedema. اوكي. وياها تجي تسوي له examination ممكن تلقي الكوزمول sign اللي هو elevation of the JVP on inspiration. تيجي تدز على chest x-ray تلقي pericardial calcification by the lateral chest x-ray and بالإيكو ممكن تلقي various findings. all of these suggest بأن هذا البيشنت عنده constrictive pericarditis اللي احنا شارحيها ضمن الكارديولوجي. other pattern اللي ممكن نشوفه انه البيشنت هذا عنده dyspnea. تسأل هل البيشنت هذا عنده orthopnea يعني dyspnea while lying flat راح يقول لك عندي dyspnea while lying flat اللي هي يسموها بالأورثوبنيا. and by further history يطلع هذا البيشنت عنده PND اوكي اللي هي paroxysmal nocturnal dyspnea اللي هو ببساطة انه البيشنت يقول لك اني نايم نمت ساعتين ثلاثة وراها بنص الليل فزيت من النوم مخنوق كلش قعدت نفس السريع فتحت الشباك حسيت نفسي ارتاحت. هذا البيشنت هو الكلاسيكال description مال paroxysmal nocturnal dyspnea which is very very specific for heart failure. أيضا هذا البيشنت ممكن أنه تلقى عنده weight gain تجي تفحصه تلقى عنده elevated JVP تجي تسمع الchest مالته تلقى diffuse fine crackles due to pulmonary edema and symmetrical leg edema يعني lower limbs مالته edematous. تدز على investigations تلقى الBMP مالته elevated تلقى عنده كارديوميجالي لما تدز على chest x-ray increase in the cardiothoracic ratio. تدز على ايكو تلقى reduction بالايجكشن fraction بالايكو. هذا البيشنت هو typical patient with heart failure. اوكي. واللي هي واحدة من common causes of chronic dyspnea. other patterns اللي ممكن تشوفها انه انت تجي هذا البيشنت عنده chronic dyspnea by examination تلقى عنده فد مرمر اوكي فد pathological مرمر by examination. تدز على ايكو يلقى عنده فد valve dysfunction mitral aortic valve dysfunction by echocardiography. فخلاص this patient الكرونيك dyspnea مالته هي نتيجة valvular heart disease. أيضا بعض البيشنت تلقى عنده palpitations بالهيستوري يعني chronic dyspnea and palpitation تسوي له ECG تلقى عنده أرثمية أو ممكن أنه تدز على هولتر يعني أنت تشك أنه عنده أرثمية فتدز على هولتر مونيتر ويرجع لك ورا يوم أو يومين وعنده بالهولتر مونيتر أرثمية بالإي سي جي أو بالهولتر فخلاص this suggests إنه الأرثمية مالته هي الكوز أوف ديستميا. أوكي. أيضا بعض الأحيان patient هذا عنده exertional chest pain وعنده يعني chest pain لما مثل ما قلت لكم ده يتمشى لما ده يصعد الدرج. هذا البيشنت يكون hypertensive مثلا diabetic smoker and تجي تسوي له ECG ممكن إنه هاي ECG تلقي بيه فد evidence of ischemia. For example ST and T wave changes. تمام. This suggests بأنه هذا البيشنت عنده coronary artery disease أو بما نسميها بالangina equivalent. أوكي.
يعني يعامل معاملة البيشنت اللي عنده أنجينا.